Já. Satt. Tilbúin. Hver er það? Veiðimaður. Skipa hann. Ég vil. Tilbúin. Satt. Skipa hann. Samþykkt, samþykkt. Já. Skip hann. Já, ég vil. Skip hann, já. Já, samþykkt. Skip hann. Ég vil. Tilbúin, ég vil. Skip hann. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Skip hann. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skip hann. Já. Samþykkt. Ég vil. Skip hann. Ég vil. Skip hann. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. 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 Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. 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 Satt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já, tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já, ég vil. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Skip hann. Ég vil. Samþykkt. Skip hann. Skip hann. Ég vil. Hver er það? Ég vil. Hver er þar? Já. Ég vil. Veiðimaður. Skip hann. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Hver er það? Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Já. Skip veiðimaður, hver er ég það? Vil. Já. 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 Tilbúin. Samþykkt. Skip samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Já, já. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Samþykkt. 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 Tilbúin. Satt. Já, já. Skipa. Satt. Satt. Skip. Samþykkt. Samþykkt. Skipa. Tilbúin. Satt. Veiðimaður. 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 Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil.
Skipan? Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Skipan. Ég vil. Atráð. Tilbú. Ég vil. Samþykkt. Já. Hver er þar? Satt. Samþykkt. Já. Skipan. Til orustu slag. Skipan. Hver er þar? Satt. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Samþykkt. Til orustu slag. Skipan. Samþykkt. Skipan. Atráð. Til samþykkt. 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 Til orustu slag. Tilbú. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Skipan. Ég vil. Skipan. Satt. Já. Samþykkt. Satt. Tilbú. Samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Já. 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 Skipan. Samþykkt. Skipan. Hver er þar? Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já. Skil. Já. Til orustu slag. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Hver er það? Samþykkt. Skipan. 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 Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Satt. Skipan. Ég vil. Já. Já. Skipan. Satt. Já. Ég vil. Já. Satt. Já. Satt. Já. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Já. Satt. Já. Hver er það? Tilbúin. Já, samt. Satt. Til orustu slag. Skipan. Satt. Ég Já. Vil. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver er þar? Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Hver er Já. Þar? Skipan. Ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Hver er þar? Veiðimaður. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Já. Hver er þar? Hver er þar? Já, Samþykkt. Hver er þar? Veiðimaður, veiðimaður, veiðimaður. Tilbúin. Satt. Tilbúin, já, já, ég vil. Skipan. Já. Tilbúin. Satt. Hver er þar? Skipan. Skipan. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Ég Já. Vil. Hver er Já. Þar? Hver er Já. Þar? Já. Ég vil. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Til já. Satt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Já.
Já, atrás. Skip satt, já. Hver er samþykkt? Samþykkt, satt. Ég vil, samþykkt, satt. Ég vil. Skipan. Atrás. Já, já, atrás. Hver er það? Til orðu slag. Já, samþykkt, satt. Já, samþykkt, ég vil, ég vil. Hver er það? Tilbúinn. Já, já, atrás slag. Skipan. Já, ég vil. Skipan. Orðu slag. Já, já, orðu slag. Til hver er það? Til aðra slag. Já, já, aðra tilbú. Aðra samþykkt. Aðra samþykkt. Aðra samþykkt. Já, skipan. Tilbú. Já, já, hver er það? Hver er það? Hver er það? Samþykkt. Já, veiðimaður. Hver er það? Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Satt. Já, já. Já, sækið fram. Já, samþykkt. Til orustu slag. Tilbú. Satt. Já, ég vil. Já, satt. Atrás. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Sækið fram. Já, já. Atrás. Tilbúin. Satt. Skip. Já. Tilbúin. Til orustu slag. Samþykkt. Atrás. Já. Tilbúin. Til orustu slag. Skip. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Til orustu slag. Tilbúin. Ég vil. Já, já. Já. Til orustu slag. Skip hann. Já. Hver er það? Atrás. Já. Já. Atra tilbú, til ég vil, já, já, til orðu slag, til já, samþykkt, hver er það, já, já, atra, hver er það, tilbúin, tilbúin, atra, já, til orðu slag, tilbúin, já, samþykkt,